أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي يقول في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما بكم من نعمة فمن الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، na pagalimbodn anan poon sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya katharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an, na tig iyan a, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Langowan taman a limo a matatago rkano a manga taw, na poon sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pimaana anan o manga ulama, sa tig iran a giyangkoto a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala a limo na antonaa oto, na paganay ron a tig iran na al-hidayah, so toroan sii ko agama tano a Islam. So paratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na go so kapagoloti tano sii ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a giyanan so agama tano a Islam. Giyangkaya miyakapokaw sii rktano sa giyangkaya kiyapakatalingoma tano sa giyangkaya masjid. Hidayah, toroan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na limo a poon sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kabaya iyan a toroon iyan a giyangkoto a manga taw a kabaya iyan na miyapili tano a manga oripn iyan sii ko miyakadakdakl a manga taw a tiro iyan sii ko agama tano a Islam. Tig pn o manga ulama a pd ron a giyangkoto a kapiya a kambobolawasan. Da a paniyakit manga pagariya. Kna ba ka makagdam sa masakit. Di tagompiya giyangkoto a lawas ka. Na limo sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pd ron a tig o manga ulama na giyangkoto a kala a rizki. Kalbod a kaoyagoyag. Malbod a kaposo ka taw tano sa giyangkoto a kaoyagan iyan, na limo a poon sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pd ron pn manga pagariya giyangkoto a kapamoriyataw. Miyakailay ka sa moriyataw ka. Miyakadakdakl so moriyataw ka. Bigan ka o Allah subhanahu wa ta'ala sa moriyataw a manga pilangataw a manga mama, na go manga pilangataw a manga bai. Limo a poon sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto mambo i kiyatharoa o Allah subhanahu wa ta'ala. A tig iyan a, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Opama ko ba niyo dn pmagintonga manga taw so kala a limo rkano o Allah subhanahu wa ta'ala na di niyo dn pmagintonga. Manga pagariya, aya tokawan tano a langolangowan o kamapiyaan na poon sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, ogaid na adn a dowa a limo. Aya katharo o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na matatmpng tano, ogaid na matatmpng sii ko manga ginawa tano. Kalilipatan tano a giyangkoto a kala iyan i kipantag. Giyangkaya limo a matatago sii ko manga ginawa tano na di tano mipnalamat sii ko Allah. So kadaklan sii ko manga taw na matatmpng on. So kadaklan sii ko manga taw na di iran kapmbgan a giyangkaya dowa a limo a tig o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya miyaaloy sa Bukhari. Na tig o Nabi tano a Muhammad a, "Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh." Aya maana giyangkaya katharo o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tig iyan a dowa a limo a so kadaklan sii ko manga taw na matatmpng siran on, maghbunun fihima kathirun minan nas. So majority sii ko kadaklan sii ko manga taw, miyakaitito a manga taw a katawan iran on antonaa i kala a arga giyangkaya paman a dowa a limo a tig o Nabi tano a Muhammad. Na kna tano ba tano kapd sa giyangkoto a manga taw a kapakalilipatan iran a giyangkaya limo o Allah subhanahu wa ta'ala. O ba bn aya matatago sii rktano na di tano mipnalamat sii ko Kadnan tano a Rabbul Alamin. Di tano gosar sii ko kapagagama. Paganay ron a tig o Nabi tano a Muhammad na giyangkoto a as-sihha. Kapiya a kambobolawasan. Na giyangkaya kapiya a kambobolawasan na isa tano ko manga ginawa tano. Giyangkaya dowa a limo a kalipatan o manga taw. Ni'matani min ajalli ni'am. Lagid o di pinakamala a limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Di ini karga tano ko manga pagariya. Pira-pira i manga taw a makagdam sa paniyakit. Pagolongan iyan a ginawa niyan. Pagosaran iyan sa tamok a giyangkoto a kapakakasino na giyangkoto a limo o Allah subhanahu wa ta'ala, ogaid na manga pagariya na di kapang. Adn a manga taw a di iran inistowan a giyangkoto a manga ginawa iran sa gatosan libo. Manga taw a milyon a giyangkoto a di iran inisto sa giyangkoto a ospital. Para bo paman na makakasoy a giyangkoto a limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Di na di tig o manga ulama a giyangkaya dowa limo a kapiya a kapmbolawasan, na go giyangkoto a paman na kababangan a giyangkoto a oras a giyangkoto a manosiya. Na pd anan sa giyangkoto a manga limo o Allah subhanahu wa ta'ala, miyamakalata a limo. Ogaid a tig o manga ulama na so kadaklan sii ko manga taw na matatmbang siran. Inidas tano o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a katmbangan, na aya mala na giyangkoto a kalapis manga pagariya. Na go inidas tano o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a karata a giyangkoto a di tano mapmimikiran piyapiya a giyangkoto a manga limo rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. So kadaklan sii ko manga taw na di iran pdiyangka, na go karga giyangkaya limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Matatago kiran, ogaid na di iran karga. Di iran pantag a paman na giyangkoto a limo na miyakalalaw a limo a poon sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Opama niyan manga pagariya, manga babay akn sii ko agama Islam, ototoon tano, kna tano man taman a kala i kipantag a giyangkaya kapiya a kapmbolawasan. Na somong tano sa giyangkaya manga ala ospital. Oman i city sa giyangkaya NCR, na adn a mala on a ospital. Mamisita tano ron. An tano kamasai o antonaa i kala iyan a giyangkaya limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Somong ka sa giyangkanan a miyamakalala a ospital. Na aya pmasaan tano ron na manga taw, miyakadakdakl a bilangan a manga taw a makakagdam siran sa paniyakit. Manga taw a makakagdam iran a giyangkoto a sakit a tiyoba poon sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya piglas iyan a sakit na tanto madakl. Paganay ron a giyangkaya high blood. Na khapakay a sktano pn a makakagdam rktano sa giyangkaya high blood. Kagiya giyangkaya high blood imanto na da a piliin iyan. Kna ba bo so miyakatoa a minitolod a iniyan, kapiya giyangkoto a manga ka-blood na da a piliin tano na high blood. O bo so taw na miraot sa maestro. Na ba adn a manga, odi na adn a khasimatan o manga taw a miyakagdam sa stroke. Na malo tano ron kon ilay na giyangkoto a kaoyagoyag tano. Ilay angka kon a giyangkoto a mapmbtad iyan sii ko mapmbtad ka o antonaa i bida niyan a pagari akn sii ko agama Islam. Makadadaya skaniyan antaa ka di makadadaya. Aya lagid iyan pn a paniyakit a margn a giyangkoto a paniyakit a diabetes. A miyakadakdakl pn sa giyangkaya manga ospital a manga taw a miyakagdam sa diabetes. Na igira so taw na da masambot mambo a giyangkoto a diabetes na adn a khatoon ka a manga taw a giyangkoto a kiyapakala a giyangkoto a diabetes iyan, na pd sa giyangkoto a manga anggota iyan a miyapotol. Adn pn a manga taw a giyangkoto a diabetes iran na aya bo a kibolong on na mapakakaba giyangkoto a kagdama iran sa giyangkoto a paniyakit iran a pdialysis iran. Na giyangkaya paman na, giyangkaya diabetes na da pn a pilipili iyan manga pagari akn sii ko makikineg tano a di siran di makatero a tig iran a ino kami a skami, da so matariya kaya kami aki. A manga taw kami a di ami magagaga a giyangkoto a pamana, di ami di magasto sa giyangkaya panyakit. Miyakadakdakl manga pagariya. Opama na pesiman tano ron, khapakay a manga kowanay tano siran, khapakay a manga pamilya tano siran. Na giyangkoto a manga taw na aya bo a kabaya iran na pmangnin iran sii ko Allah subhanahu wa ta'ala na pakakasoy kiran a giyangkaya a sii hadith sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na adn pn a pngdam sa manga kanser. Miyakadakdakl sa giyangkanan a manga ospital, manga pagariya, manga babay. Opama na pmgdam sa panyakit. Na opama ko ba tano dn togawi o antonaa i kala iyan a giyangkaya siha. Na ilay tano siran. Pndapatan tano a giyangkoto a kaoyagoyag iran, kaoyagoyag iran o antonaa i pamana na mambabatan iran. So manga ulama na tig iran a giyangkaya dowa limo o Allah subhanahu wa ta'ala a matatago sii ko manga taw na di iran a kikapmakotan. Matatago kiran dn, ogaid na di iran kapmakotan. Di iran dosa sa giyangkoto a simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyangkoto a limo a matatago kiran, a tig o manga ulama, na adn a masa na khapapas kiran oto, khada kiran oto. Na aya kisambi na giyangkoto a kalapis. Aya kisambi na giyangkoto a da iran a kanggonai a giyangkoto a katatago kiran a giyangkoto a limo a poon sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya sabap na da siran makanggalbk sa manga galbk a manga pipiya i pphakaran iran sii ko Kadnan tano a Rabbul Alamin. Da iran kanggonai a tig o manga ulama ko kadodoniyai na go so kapaganoan a gawii. Na giyoto i sabap a miyakn siran sa giyangkoto a magool. Miyalipat a tig tano, antaa ka tig o manga ulama a miyatmbg sa giyangkoto a pamana, da niyan katapd sa arga a giyangkoto a limo a poon sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tig o manga ulama a so kapipiya a kapmbolawasan na limo. Aya lagid iyan na giyangkoto a pamana, pamapiyaan o pamilya na limo. So kapiya a kapmbolawasan na limo, ogaid na so kadaklan sii ko manga taw na di iran dosa sa giyangkoto a pamana simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Adn a manga taw a miyamakapiyapiya i lawas, mambo i lawas. Da a paniyakit a magdam iyan. Kondisyon a giyangkoto a lawas iyan, ogaid a tig o manga ulama na apiya giyangkoto a kapagahaj na di niyan khagaga a tamoman a limo a poon sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Da dn a makaalam sa giyangkoto a kapagahaj iyan, ka mapiya i kapmbolawasan na adn pn a tamok iyan, ogaid na di niyan khagaga a giyangkoto a kalalakaw niyan sa haj. Lagid iyan pn a tig o manga ulama na khagaga niyan a giyangkoto a tig iyan a sambayang ka sa dowa rakaat. Dowa rakaat a sunnah. Na giyangkoto a kala iyan i kipantag o manga pagariya. Na go so balas na maadn o manga bo so taw na pzambayang sa dowa rakaat a sunnah na imbgay ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ino tano aya di khaga a o manga bo so taw na pzambayang sa dowa rakaat a sunnah na mala dn a giyangkoto a 4 ka minutos a khakowa niyan sa giyangkoto a oras ka. Miyakala dn a giyangkoto a 4 ka minutos. Ogaid na sabap sa giyangkoto a di tano mapangnan pipiya giyangkoto a kala a giyangkaya limo rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Na di tano di pamokala a giyangkaya manga simple i pphakalangitan tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya lagid iyan a tig o manga ulama na giyangkoto a kabatiya sa Qur'an. Giyangkaya paman na mala a mata na miyakalala ini a limo a pphakailay tano. Ano ka man gdagda a giyangkanan a manga taw a di pphakailay. Oway ka man a kadidisturbo a giyangkoto a kaoyagoyag iran. Ogaid na adn a gdon ka kiran a manga taw a da a ba niyan kapphakailay na makalalalag sa Qur'an. Di pphakailay. Aw manga pmatan iyan a pphakailay, di pphakailay, mustahil, masi a giyaya fulan a ba niyan di pphakailay so Qur'an. Ogaid na giyangkoto a panagontaman iyan. Na bnar dn ko da miyailay niyan a harap batang sa giyangkanan a Qur'an, a giyangkoto a pphakailay so Qur'an. Adn a pili tano ron a giyangkoto a paman na manga taw a da a ba niyan kapphakailay. Na adn a titibaan iran a Qur'an a ba iran dn di mapangakowa. Na giyoto i okit a paman na pmbata ka, kailangan iran a giyangkoto a Qur'an. Na so kadaklan ko manga taw sa bnar ko pphakailay. Adn a dowa bala a mata niyan a piliin iyan so manga mata na mala di niyan khabgan sa oras a giyangkoto a kabatiya sa Qur'an. Limo a giya mala a manga pagari akn sii ko agama Islam. Inna as-sam'a wal basara wal fu'ad, wata na tig o Nabi, tig o Allah. A so kapphakadaw, so kapphakailay, na go so manosiya, na mataan a da a makapakaisa iyan sa alongan. Mataan a midaan a giyangkoto a manga taw a di pagintaw iyan so Qur'an. Ago so manga taw a magaan dn odi na paman na gnatan iyan so doniya na da dn a ba niyan oras a giyangkoto a kabatiya sa Qur'an. Tanto ko mawatan a midaan iyan manga pagari akn sii ko agama Islam. Na giyangkaya manga limo o Allah subhanahu wa ta'ala na mamagitong tano manga pagari akn sii ko agama Islam. Osar tano sa giyangkoto a manga simba a ikasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwat tawwabur rahim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, manga dato ago manga bai. Giyangkaya btad a lawas na tanodan tano ka makaisaisa ini so magad ko kaoyagoyag tano. Aya kiyaaloy o manga ulama na giyangkaya btad a lawas na pagletan pn a giyangkoto a dowa ka doway. Tig o manga ulama a so taw na igira paganay i mbawata sa giyangkoto a kaito iyan pn na malobay. Na giyoto i paganay a sngd a kalobay sa giyangkoto a manosiya. Wata a kailangan na Arabiya. Giyangkaya makawata saya a tortorilan, di blangan sa Qur'an na di paman na mapiya a katarbiya sa wata. Na anda dn i kapakaidad a giyangkoto a taw, na khasabotan a giyangkoto a pkhalalawas. Igira misogo a giyangkoto a idad iyan, na miyatago a giyangkoto a pkhalalawas. Giyangkoto a kapsogo a giyangkoto a pkhalalawas, na khada pman oto. Kaya pman a sii a giyangkoto a kalobay, a tomo a giyangkoto a kaloks a giyangkoto a manosiya. Samanoto na tig o manga ulama a giyangkoto a pkhalalawas a giyangkoto a taw na makaisaisa, makasanin sa giyangkoto a kaoyagoyag iyan, na pageletan a giyangkoto a dowa a kalobay, giyangkoto a kawawata iyan, na giyangkoto a paman na kaploks iyan. Na tanto manga pagari a mbidaan a giyangkoto a taw a khada niyan a paman na makasogo iyan a tomitindg o giyangkoto a manga taw a ba dn makaoma. Na pamakotan tano a giyangkaya paman na manga limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Na mana giyangkoto a isa pn a hadith a miyaaloy o Nabi tano a Muhammad a tig iyan a, "Ightanim khamsan qabla khams." Pamakoti niyo a giyangkaya lima onaan pn a giyangkoto a da kapakatalingoma a giyangkaya lima. Antonaa i inaloy o Nabi tano a Muhammad a pagari ron a tig iyan a giyangkoto a kamodang ka pagari a koya sii ko agama Islam. Mamagari pn so lawas ka, kamodaan ka pn, na pamakotan ka dn o manga amal. Katawan iyo o antonaa i balas a giyangkoto a mamodang so taw, mamodang so taw na miyasangkot dn o manga amal. Makaoma sa alongan a maori, na kibilang sa giyangkoto a manga taw a pito a pmakasogo o Allah subhanahu wa ta'ala, ko siro-siroa iyan sii ko masa a da niyan kasiroa. Inaloy o Nabi tano a Muhammad a giyangkoto a, "Wa shabbun nasha'a fi ibadatillah." Skano a manga kamodaan, manga ari ami, na igira miyasangkot a giyangkoto a kapagamal, na tig o Nabi tano a Muhammad a giyangkoto a kamodaan a miyasangkot sa giyangkoto a simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na pkasiro niyan sii ko siro-siroa iyan. Tig o Nabi tano a Muhammad a pamakotan a giyangkoto a kamodaan onaan pn a giyangkoto a da kaoma a giyangkoto a kaloks. Mawatan a giyangkoto a manga pagari. Ogaid na giyangkaya kala a kaidan na inipakaiza o Nabi tano a Muhammad o antonaa i taw a manga pipiya. Na tig iyan a pd sa giyangkoto a manga pipiya a manga taw na giyangkoto a miyakalinggogo a omor iyan. Na giyangkoto a kiyapakalinggogo a omor iyan na tiyontong iyan a giyangkoto a simba niyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na pd pn a inaloy o Nabi tano a Muhammad a giyangkoto a sihhatuka qabla saqamik. Giyangkoto a paman na kapiya a kambobolawasan, onaan pn a giyangkoto a da kaoma a giyangkoto a kasasakit. Manga pagari a, giyangkaya langolangowan a kamapiyaan a poon sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na aya bo a rktano ron na osarn tano sa giyangkoto a simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tanto ko man a ontor tano a manga Muslim tano. Manga Muslim tano a so ka-Islam iyan na giyanan i sogoon sii ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Mamangni tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a matatap rktano a giyangkoto a toroan iyan. So langolangowan o limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم اغفر لنا ذنوبنا.